Новоговолосулого муниципального района Багалага у нас жалко, так это ничего он без сил лагулятин, барин электрогету мектурет чутун, оңырда. Меняхангаласулуха отут бирне хелектах. Уркусылларга мантан тюеткамыт биригерере улус бахалга бейта сылджерите. Онан байыл гюлетерэхнен хелетняга сергахсиине тахарда. Сарсырда күнүздө турурлубут көрсүхүлерге жон сергэ отчоту келенистен, сүрүн кайылкаларын туғынан тоғыластылар этиде эттилер. Көрсүхүлер ағас кепсети санат астахы бұғытынан ыдылбуттара керақсетер. Онан жон бары кэджибы сүргерегі тоғылен, байыл нахал бе гуле бадан ағада тубейне хелектен нахал бе гуле бадда. Былырын улус бұт баралықты оқтырын газахимическай собот тутутын бапуруға улус долгупу тепит боллағына, бүгінгі күнге барын электерге от сетимнері әргер биттері, жолан остолбалар сулулара, от күйрюте нехиленелақ бұнларға мөлттоға сүрін кығылқа болар. Онтон үлі дақырғыстанар тұғысергер олық жақта ғаманамықтыр. По станции проблема то турамлит. У нас мандык, колор мандык, улахан объект такой, бат. Улин, а этот бир по станции турарывало бангер каннар. Вот так я мари мандык, бьет тут хата кое-то было. Отчеттур көрсүхүлер ақсыны түйткүлүттен сағаланан ақсыны 17 күнігер майаға онналлара бестеяқа түбіктенділер. Отчетка кирбет ұйытығылар, этилер протоколға кирен, иннекі үліға туға айылары чөпчілуылар. Иннекі үлі бітер қамнаш бұтығар, келер ұлдағы бұламытын оңыр бұтығар, нехеліне настроя, қанны қайысқа бігі. Бұтара нехер бігер бітініме токуйды өт, қанны қайысқа шөпті, қайысқанан бара нехер біттен ханыгын. Итини барытын оттон араңалан учоттан үлөбитигер олустен тухалаах болорди. Барын электерге улуз баалыгын уна жаалтатын ааган эрер 2015 жылга ыппытүлетин үчүгей уна бихирибит диен сыналатылар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мейханглас.